Nimbag kinagasat nga aldaw ti amin nga sang pada mga kasirib. So dito yun iti may kadwa nga paset iti nagbalin nga interview kay ni Sir Kate Huel Cuepo. Inday amwen dagiti na scan nga aramiden tayo no dumteng iti panaggingined. Kastamit ka digiti na duma-dumapay nga kalkalamidad nga mapaspasaran tayo. Sir, no may iti gingined, ana digiti nasken nga aramiden tayo tapno makaliklik tayo iti mas nakarkaro nga pan nakadangran, sir. No, adda ginginid mo no earthquake nga makun ko na, dapat ti umunang aramiden hantag panpanik. Umuna, aramiden tayo, duck cover and hold, aramiden tayo DJ. Tay amo tayo moten jay duck no kasano DJ duck cover and hold. Tapos no malpas jay ginginid jay shaking, rumor tayo, jay balay tayo or jay building nga tayan ayan tayo. Ken kitan tayo, jay papanan tayo ket safe mo't lang. No baka ti papanan tayo DJ ket adamot lagtupak nga poste mo no kayo. So kitan tayo taglawlaw tayo. No open area mo la DJ nga papanan tayo. No ado tayo dapat jay pinagruar tayo jay balay tayo, dapat hantay agtaray, agdidinnuron. Kasi baka DJ pinagdidinnuron tayo, jay ti pakalaan tayo ti disgrasya. Walk as fast as you can, dati lang gagangay nga kuhan na mo't agtaray. Kasi baka tayo kunakon, baka may tublak ka no, naglalo no rabi, di mo makita pag naam. Kano dakat jay ruaren, DJ i-account mo DJ family members mo. I-account mo, no kompleto kay mo't lang, mo no adda nabati jay kasta, jay uneg. Ngayon no adda nabati jay uneg, hakag subsublin. Basta na i-orient yun DJ family members yun, kastoy taramiden nyo, no adda earthquake, rumar kayo, kasi adda pagkikitan tayo. Sa kontakta, dedi lecture tayo, balay mi nga minakit numangmangan kami, ikwak kadakwada, no igiti anak ko, kan ni bakit ko. No, kas pagarigan na dagin gined, or any emergencies, kunak, pagkikitan tayo, dito'y papa, jay. O, sige, no gingined, no dito'y balay, no ayan, no gingined, ayan tayo. DJ likod papatay nawayang lugar nga lote. Very good kun kunak. Kasi dapat may orient yo DJ family members yon no adda may emergency amo na ipobrain dan. Tapno just in case hanggang ito agsisin napolen. Ta ala listo ti accounting DJ nga kunak. Ngem no ijemet eskwela no madama ti klase ket agin gined yada dayo mga po. Dapat accounting mo lang perform the duck cover and hold, no malabas yung shaking ni teacher, dapat amunan numano ti estudyante na kadijeng aldaw. Tapos to naman kay jay safe area mo no area of safe refuge nga kun na tayo agbilang sa giant amunan no mano ti awan, no mano ti no adaman napukpukaw, no adalang napanan na. So tay kankanayin ko ibagbaga no adda earthquake drill nakasisita DJ accounting tapno amo tayo no manot bilang tayo na adat jay kwarto mo no building no kaspan adda earthquake. Nagpintas deta in discuss mo sir nga aramiden no kas pagarigan o maiti panaggingined ken kastapay iti pan naka-organize iti pampamilya no in kaso laeng nga umay iti didigrawen no anyaman pay nga haan nga nasaya at nga pasamak. Sir kasano nga rod no adda naipit wenno napandagan kalpasan iti gingined. Ana iti nasken nga aramiden no kanser tapno ma-save DJ naipit sir. No nalpas jay shaking no adda nakita yung adda napandagan ang classmate yo or katrabahoan yo, tulungan yon nga irwaren. Ngun nyo hano kaya, yura yo DJ rescuer, ta iso DJ teacher mo no ni no sinot makin in charge DJ nga room,
ibaga na ka DJ rescuer nga ada na trap na batit ijay nga room ta DJ rescuer ti mapan mangala kung kuana. No agbuybuya kay digiti earthquake drill tayo. Makita yon no kasano DJ et na ganan DJ step by step no kasano pinang patay DJ victims kasi aglalo no grabe DJ victims hangka lang aga bagbagkat ngamin dapat trained ka nga mangbagkat mo no saan mang ada gamit mo nga osaren tapno mabagkat mo DJ nga victim. Sir, maminsan pa'y agyaman iti talek ken oras nga inpaay mo iti mo sir ken on behalf iti sirib ni Ilocano Channel subscribers agyaman kami launay keng kaser kas panangida ulom iti BFP pasukin kas tamet digiti katrabahom ditoy BFP sir ken tilaing kang runaan nga maitulong mi kada kayo sir ket iti kararag nga ti apo kuma iti mangaywan ken mangidalan kada kayo iti inaldaw-aldaw nga ingkay pa nagtrabaho. Agyaman naklaunay sir. Thank you much sir. Ito yung mga gundaway nga tapno mailawlawag mi met. Tay konakta tayo. Ito yung trabaho mi. Kan ito yung personal nga kabibiyag ko. Damok nga ma-interview kaso Ala kita agyam-yaman kami apo. Sir Sirib ni Ilocano nga dito yung mga gundaway. So detang mga kasirib iti nagbalin nga paset iti interview kay ni Sir Kate Huwel Cuepo ket padaanan pay iti part 3 iti interview ken kuana. Hanyo meten nga liplipatan iti ag-like, share and subscribe iti daytoy nga YouTube channel Sirib ni Ilocano Channel. May God bless you all.